depan ini jaket nanti biar tidak dingin malamnya biar tidak dingin. ini udah paling atas, itu belum naik juga kapalnya. Udah, karena ini goyang. Jadi tadi goyang. Selamat pagi Indonesia, selamat pagi sahabat kucing Rasta Junior dimanapun berada. Om Swastiastu, Assalamualaikum, salam sejahtera. Ketemu lagi bersama Uye di channel Kucing Rasta Junior. Sebelum lanjut nonton video, jangan lupa like, comment, subscribe, tekan loncengnya biar bisa selalu mengikuti aktivitas kesehariannya Uye bersama Kucing Rasta Junior. Semoga nonton video tentang keadaan sehat, selalu dilindungi Tuhan Yang Maha Kuasa. Jadilah sahabat sejati kucing Rasta, pokoknya Uye. Oke, sahabat kucing, di video kali ini Uye udah di Pelabuhan Jangkar. Nah, ini Uye lagi nunggu kapal di Pelabuhan Jangkar Situbondo. Nah ini Uye semalam masuk parkiran malam ini udah jejer nih. Ini baru habis mandi, udah ganteng nih. Ini udah ganteng. Nih, ini udah jejer nih. Udah jejer parkir, tinggal nunggu kapalnya. Kalau kemarin Uye nyampe itu masih parkir di luar. Ini sekarang udah parkir jejer, tinggal nunggu kapalnya datang. Nah, kemarin infonya sih sekitar jam 9 mulai dah naik kapal. Jam 9-an mulai dah naik kapal. Ini mau ambil uang rencananya nih. Mana pengurusnya tadi? Udah diantar sama pengurus. Lari ke sana dia. Berapa berarti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ini untuk mobil besar apa namanya, TB. Ini 16 unit. Tak tahu mobil kecilnya berapa. Ini urusan dia mandi itu jauh sana jalan di pojokan musola ini. Jauh di pojokan musola. Nah itu kapalnya datang tuh. Itu kapal datang tuh. Mungkin itu kapalnya mungkin. Nggak tahu juga oke. Itu ada kapal datang. Tuh. Itu ada kapal datang. Mungkin itu kapalnya mungkin itu kapalnya mungkin. Pengurusnya malah lari dia ke dermaga, mau suruh Uye antar ambil uang. Nah ini Uye beli kopi dulu. Itu udah mulai bongkar tuh. Kapalnya udah mulai bongkar. Uye lagi ngopi. Depan Uye jalan ke depan. Ngopi mas? Ayo. Yang lagi pacaran. Ini Ya bobo. sambil tahu nih habis kapalnya bongkar nih. Kapalnya bongkar langsung diisi apa gimana?
Surya indah kepada turun, surya indah pada turun. Dimulai. Ini di belakang dia lewatnya. Lewatnya di belakang. Minyaknya netes ya. Minyaknya netes. Ini lewatnya sini bongkarannya. Tapi kalau naik kapal turun jangkar, sini turunnya lewat ke sini. Ini mobil kode Selanmot Bawang. Ini bisnya datang. Semua tinggi-tinggi nih muatannya nih yang naik sini. Semua tinggi-tinggi. Oke, Uye lanjut ngopi dulu sebelum nunggu info bongkaran bongkaran selesai. Apa langsung diisi apa gimana? Apa langsung naik kapal apa gimana? Oke. Pantatnya kucing. Ini Uye sebelum naik kapal, Uye nyari sarapan sama Mas Dwi. Ini kalau TB-nya masuk Mas Dwi di 17 ini kalau kantin pelabuhan. masuk sudah perjanjian sama. Kalau masuk Pak, Rawon. TS-nya nggak masuk. Kalau ada kelonggaran TS. Oke, siapa sadar mengenai. Iya dah. Tes termo pendek. Oh iya dah. Soalnya ada yang gayor itu. Ada yang gayor. Jam berapa? Jam 9. Kapalnya ntar jam 9. Jangan lupa bersyukur. Ini sarapan Ramadan semangat biar ada ampasnya. Kamu nah nih Uye udah balik ke mobil parkiran. Barusan Uye dapat info dari teman supir sih, katanya jam 12 nanti baru naik kapal. Ada dari jam 9 mundur ke jam 12. Uye istirahat aja sambil ngopi lagi. Barusan Uye bungkus kopi lagi, pesen kopi. Uye bawa ke mobil. Ini istirahat nih, sementara Uye ngengkel sekarang. Sementara ngengkel dulu. Nanti kalau ada yang ikut tak ajak lagi, biarpun sekali dua kali. Pokoknya Uye poinnya biar dia senang, biarpun ikut Uye sekali dua kali nanti. Membahagiain orang kepalanya besar. Ini Uye ambil cas HP juga, istirahat di parkiran. Oke, sambil nunggu info selanjutnya. Nah ini pengurusnya Uye datang ke parkiran. Woi, datang ke parkiran, katanya persiapan. Uye tak panasin dulu kucingnya biar mau hidup, mudah-mudahan mau.
Nah ini untuk kucingnya udah Uye panasin. Kucingnya udah Uye panasin. Kucingnya udah Uye panasin. Uye nyari batu dulu pakai ganti kayaknya biar tinggal masuk. Ini kayaknya udah Uye ganti. Persiapan mau naik kapal Uye. Ini semua udah pada ngidupin mobil. Udah dihidupin dulu mobilnya. Oke. Nah itu udah pada mau masuk, udah mulai masuk. Udah mulai masuk. Jadi kalau sekarang naik itu jam berapa nih? Jam 11. Ini jam 11. Nggak tahu nanti nyandarnya jam berapa nanti. Udah pada maju. Nunggu, tinggal nunggu apa namanya, tinggal nunggu maju itu baru naik 1, 2, 3 baru jalan 3. Baru jalan 3. Ngurusnya Uye itu datang kasih instruksi kalau Uye nanti di belakang tangki minyak. Nih tangki minyaknya udah jalan dia, udah maju. Dia sekarang persiapan maju. Persiapan Uye maju. Mudah-mudahan lautnya tenang biar selamat sampai tujuan Uye. Tinggi tuh, kapalnya tinggi dia tuh. Mudah-mudahan apa namanya, lautnya tenang. Ini Uye udah maju lagi.
Uye udah maju lagi. Maju pelan-pelan. Di data itu, di data, di data, di data, di data, di data. Apa tuh? Hah? Itu 1 tiket 2 kali makan. Berarti ini 4 kali dapat ini. Ya, tadi mana? Berarti 6 kali. 6 kali berarti. Ada. Kasih tulisan lagi di sini. Hah? Tulisin apa? Mau. Oke, ayo naik. Nih, di data dulu. Uye di data. Di data. Snack. Ya. Berapa ton sama mobil? Hah? Berapa ton? 15. 5. Lama, Bos. Putu. Kutu. Ya. Dulu. Ya. Alamat Bali. Bali. Masang. Kutu rumahnya Sulawesi yo. Oke, Mas. Oke. Wes. Udah. Oke, kita jalan ya. Iya. Oke. Nah, ini Uye sekarang mau melanjutkan perjalanan, mau masuk ke kapal. Mudah-mudahan lautnya tenang. Sayang nih Uye nggak sama teman, jadinya nggak bisa videoin pas naik kapalnya. Nanti mudah-mudahan ada yang memang benar-benar niat kerja. Goyang-goyang. Kapalnya goyang-goyang. Kapalnya goyang-goyang. Uye diinstruksi untuk kapalnya goyang-goyang. Kapalnya goyang-goyang. Lalalala. Kapalnya goyang-goyang. Masih goyang-goyang. Di dalam belum rapi parkirnya.
yang di dalam belum rapi parkirnya. Nambah goyangnya kapalnya nambah goyang. Ini anginnya kenceng ya. Nggak tahu nanti kalau udah jalan ya, mudah-mudahan nggak ada apa namanya, mudah-mudahan aman. Mudah-mudahan aman nanti kita jalan. Oke, sahabat kucing, ini sekarang dia persiapan mau naik. Dia persiapan mau naik. 15. Yuk. Naik kapal guys. Ini naik kapal, ini udah naik kapal. Oke, ini Wi udah masuk ke kapal. Ini Wi mau turun pasang kek dulu. Wi mau turun pasang kek. Ini untuk kucingnya udah parkir rapi. Nah, ini kucingnya udah parkir rapi. Sekarang Wi mau cek lagi keknya aman apa enggak. Ini takutnya lari nih, soalnya handrimnya nggak bagus, handrimnya ini gelap. Ini udah bagus kayaknya. Mudah-mudahan aman. Oke, ini sekarang duh sempit sekali nih. Dia mau naik. Nah, ini masih lenggang.
Masih lenggang ini, masih lenggang. Kalau muatannya aman sih dari atap. Muatannya aman dari atap. Nggak sundul. Ini masih goyang-goyang nih, masih goyang-goyang. Ini silau. Silau. Tuh, kapalnya masih goyang-goyang. Ini kok miring gini dia. Aman. Ini sekarang Uye mau naik. Cari temen ngobrol. Naik ke atas. Cari temen ngobrol. Ini Uye bawa jaket. Nanti biar tidak kedinginan. Di atas. Pas ya. Itu yang belum naik. Ini goyang-goyang. Anginnya kenceng. Anginnya kenceng. Lepas. Duh. Itu ininya dia. Jembatannya dia. Stabil teksturnya. Ya. Saya keliling dulu. Ini dapurnya. Ruang istirahat umum. Nah, ini Uye udah di kapal paling atas nih. Kapal paling atas ini udah goyang-goyang nih. Goyang-goyang. Mudah-mudahan selamat perjalanannya, selamat. Amin. Nih, Uye coba ke depan. Nih Uye jaket. Nanti biar tidak dingin malamnya biar tidak dingin. Ini udah paling atas. Itu belum naik juga kapalnya. Udah. Karena ini sedikit goyang. Ini tadi goyang. Naik juga. Sip. Lama beta.
Lagi goyang. Lagi berapa belum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Truk 2, truk besar 2 sama truk kecil diesel. Ini mulai ini tempat nakodanya gitu. Dia mau balik turun aja, dia mau nyari tempat istirahat. Dia mau turun nyari tempat istirahat. Kasurnya terbang. Kasurnya terbang. Kena angin, kasurnya terbang, untung nggak ke laut ya. Turun dulu. Nyari tempat istirahat. Nah, ini Uye udah di bawah. Uye mau keliling-keliling nyari lihat situasi. Keliling-keliling lihat situasi. Barusan dibilangi tempat istirahat supir ada di dalam sini. Coba Uye masuk. Goyang. Tempat istirahat supir. Coba Uye masuk. Nih tempat istirahat supir ini. Sama nih. Sama enggak? Sama di tempat istirahat supir. Mbak Uye masuk lagi. Masuk, lihat lagi. Kunci ini aja di tempatnya. Pak. Oke, Uye udah keliling. Iya. Keliling-keliling dulu. Uye udah nemu tempat istirahat supir. Uye keluar lagi. Keliling-keliling. Uye udah ketemu. Uye mau keluar lagi. Oke. Pokoknya keliling-keliling. Belum jalan nih kapalnya, belum jalan. Nah, ini untuk kapalnya nih udah penuh, udah masuk semua ini, udah penuh, udah masuk semua. Uye barusan sempat turun lagi ngecek, kayaknya diam apa namanya, rak nih, kapalnya udah penuh. Uye mau nyari tempat istirahat, dari tempat istirahat. Masuk ke tempat yang tadi sekarang. Sambil nunggu kapalnya jalan. Nah, ini untuk kapal nih udah mau meninggalkan Pulau Jawa. Sudah mau meninggalkan Pulau Jawa. Oke.
Selamat tinggal Pulau Jawa. Sampai ketemu besok di Mataram. Hasil gitu, Pak. Dadah. Ini padenya lagi ngonten kayak itu. Ini perjalanan info dari teman sopir barusan kurang lebih 20 jam. Bener Pak De? 20 jam. Kurang lebih 20 jam. Nah, ini Uye ntar kalau udah di tengah baru Uye masuk ke tempat istirahat. Nah, ini dari belakang nih. Ini kucingnya di belakangnya ini kucing nih. Belakang ini dah. Kucingnya belakang ini. Oh bener dah orang dia tadi kepalanya di sana. Wah, bersama Pak Kumang. Itu Uye. Wah, Putu Uye. Uye. Bersama Putu Uye. Pokoknya Uye. Uye, ada Uye-nya. Uye ngonten di konten ini. Oke. Nih. Bawa ini dah, meong kucing itu dah. Iya, bawa kucing rasta. Iya. Pak D-nya meong kucing. Bersama supirnya meong kucing apa namanya? Kucing rasta. Oh, kucing rasta. Meong kucing. Semoga kita selamat sampai tujuan. Coba naik Uye. Naik tempat yang tadi Uye sempat naik sini. Lah. Oke, sahabat kucing rasta junior dimanapun berada. Nah, ini karena kapalnya udah jalan, Uye mau istirahat, mau tidur di dalam tempat istirahat. Nanti biar sehat kalau udah turun kapal. Terima kasih udah selalu mengikuti channel Kucing Rasta Junior. Terima kasih juga udah selalu mengikuti aktivitas hariannya Uye. Selamat beristirahat bagi yang beristirahat, selamat beraktivitas bagi yang beraktivitas. Terima kasih, pokoknya Uye. Nanti kita ketemu lagi di video selanjutnya. Selamat beraktivitas.